Кавказтәи ашьхаруа жәларқәа аҭоурыхтә ӡеибафара имаҷымкәа ауадаҩра иҭанаргылахьан, аха 19-тәи ашәышықәсазы дара зықәшәаз арыцҳара ҳәаа амаӡам. 10 шықәсала ианымҵәаӡоз аибашьра аҵыхәтәан аҵахара анаҩс мчыла ахырҵәара, аԥсадгьыл ацәыӡра. Усҟан иҟалаз ахҵәара ду иахҟьаны, иахьа адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы иԥсаҟьаны ирылаԥсоуп дара. Егьырҭ риашьаратә жәларқәа реиԥш, етап-етапла имҩаԥысуаз ахҵәарақәа атәым дгьылқәа рахь иқәнагеит аԥсуаагьы хыԥхьаӡара рацәала. Кавказ еимакны, Урыстәылатәи аҳраҭаратә империеи Османтәи аимпериеи имҩаԥыргоз аибашьра анынҵәа, 1864 шықәсазы иҟалаз ахҵәара ду иаҵанакны, мчыла ихырҵәаны, Османтәи аимпериа иатәыз аҳәынҭқаррақәа рахь идәықәырҵеит Аԥсны хәыҷы ҳәа изышьҭаз, мраҭашәаратәи адгьылқәа ирықәынхоз аԥсуаа зегьы аӡә даанмыжькәа. Урҭ иреиуан Бзыԥ инаркны Шәача аӡиас, Шәача аԥсҭа ҳәа иахьашьҭаз аҟынӡа инхоз аԥсуаа, асацқәа, даҽакала ахылҵысқәа, аҳҷыԥсаа, ԥсҳәаа, аибӷаа, цәыџьаа. Мраҭашәаратәи аԥсуаа аедыгь жәларқәеи аубыхқәеи дареи ахҵәара еицақәшәеит. Аамҭак азы Османтәи аимпериахь еицахган. Ахҵәарақәа ирыхҟьаны, иахьа атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара еиҳа иахьырацәоу Ҭырқәтәыла ауп. 19-тәи ашәышықәсазы ҳауаажәлар ахҵәара ианақәшәаз аамҭақәа рзы Османтәи аимпериа аҳәаақәа иахьатәи Ҭырқәтәыла аҳәаақәа ирықәшәомызт. Усҟантәи аҳәаақәа еиҳа иҭбаан. Кавказынтәи мчыла ихдырҵоз ахҵәацәа Амшын Еиқәа нырцә издызкылоз Османтәи аимпериа рнапхгара ашьхаруа жәларқәа ибзианы иахьеибашьуаз азы еиҳарак ашәарҭа ахьыҟаз аҭыԥқәа рахь идәықәырҵон, ирацәаҩӡоуп Балканҟа иагазгьы. Егьырҭ Амшын Еиқәа нырцә Хопа, Риза, Трабзон, Самсун, Синоп, Зонгулдак, Кефкен, Сҭампыл уҳәа аҭыԥқәа рҿы иӡхыҵуан. Ԥсҳәеи аҳҷыԥси ирықәҵаз аԥсуаа Ашьханхыҵҟа иагазгьы маҷӡам. Урҭ иахьагьы уаҟа ҳашьцәа ашәуаа ирыланхоит, ашьхаруаа ҳәа рхы иазырҳәоит. Асацқәа рацәаҩны иагеит усҟан Османтәи аимпериа иаҵанакуаз Аҷараҟа. Урҭ ирхылҵыз роуп Аҷара инхо ҳадиаспора ахаҭарнакцәагьы. 1866-67 шықәсқәа рзы иҟалаз ахҵәара аҩбатәи аетап аан ишҳәыԥкыз ахҵәара иақәшәеит Дал Ҵабал иҭынхоз аԥсуаа. Урҭ аамҭақәа рзы Далааи Ҵабалааи ахҵәара ирыцақәшәеит абжьыуааи абзыԥқәеи рыбжеиҳараҩык. Аҩбатәи аетап азы ахҵәара иақәшәаз аԥсуаа ишиашоу иахьа иахьынхо аҭырқәа идгьылқәа рахь инанамгаӡеит, еиҳарак Дал Ҵабал иқәҵаз. Урҭ Балканҟа иагеит. 12-13 шықәса уа анхара рықәшәеит. Уаҟа имҩаԥысуаз аибашьра рҽаладырхәыр акәхеит, абџьар иаҵагылар зылшоз зегьы. Аибашьра Османтәи аимпериа анаҵаха, зыԥсы ҭаны инхаз зегьы еиҭахҵәаны, иахьатәи аҭырқәа идгьылқәа рахь имаар ада ԥсыхәа рмоуит. Абас ала, ҩынтә ахҵәара иақәшәеит урҭ. Уахьынтә ихҵәаз роуп Сириа, Иорданиа иагаз реиҳараҩыкгьы. Ҭырқәтәылаҟа игьежьыз, Дали Ҵабали ирықәҵаз аԥсуаа ндырхеит Бурса, Инегиоль, Есқьишьеҳир, Қьуҭаҳиа ақалақьқәа ирыҵаркуа ақыҭақәа рҿы. Аҵыхәтәаны, 1877-78 шықәсқәа рзы Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи реидысларақәа раан даҽазнык аҭырқәа данаҵаха, аԥсуаа иаанхаз еиҭа ахҵәара иақәшәеит. Усҟан абжьыуааи абзыԥқәеи 60-70% рҟынӡа Османтәи аимпериахь ихдырҵәеит. Абас, уаанӡа хәыҷ-хәыҷ имҩаԥысуаз ахҵәарақәа ламҵакәа, аҵыхәтәантәи ахетапк ирыҵанакны ахҵәара зықәшәаз ҳажәлар иахьнанагазгьы иааҟәымҵӡакәа аибашьра иаҿын. Ирацәаҩӡоуп урҭ аибашьрақәа ирылаҵыз. Иаанхаз рахьынтә ирацәаҩӡаны амлакреи ачымазарақәеи иргеит. Абарҭқәа ирцәынхаз, ирхылҵыз, иахьа иахьынхо аҭырқәа идгьыл аҿы Аԥсны инхо аԥсуаа раасҭа рхыԥхьаӡара хынтә-ԥшьынтә еиҳауп. Иԥхьаӡаны ишьақәыргылан аӡәгьы имам, аха 700-800 нызқь рҟынӡа инаӡоит ҳәа азгәарҭоит. Абас еиԥш агәаҟрақәа ирцәынхаз аԥсуаа зегь џьарак инымхозаргьы, аетнографиатә гәыԥқәа рыла рҽеидкыланы аҭырқәа идгьыл иқәынхоит. Аԥсуаа еиҳа иахьырацәоу Ҭырқәтәыла аҩада мраҭашәарахьтәи ахәҭахьоуп. Ақалақь ду Сақариа, даҽакала Адаԥазар захьӡуи Диузџье иахьрыҵанакуа ауп аԥсуаа рхыԥхьаӡара ахьеиҳау. Араҟа инхоит аԥсуа етнографиатә гәыԥқәа, асацқәа хылҵысаа ҳәа зхы иазызҳәо, аҳҷыԥсаа, ԥсҳәаа, гәымаа, абжьыуаа, абзыԥқәа. Аҳҷыԥси, аибӷеи, цәыџьи, ԥсҳәи ирҭынхоз аԥсуаа Аԥсны ианынхоз ндаҩеиаа ҳәагьы ирышьҭан. Бурса, Инегиоль, Есқьишьеҳир, Билеџьик, Қьуҭаҳиа ақалақьқәа ирыҵаркуа аҭыԥқәа рахь инхоит Далааи Ҵабалааи. Дара ирылаӡҩеит ахҵәара ирыцақәшәаз абжьыуаа. Убра Далааи Ҵабалааи ирыланхоит Цәыџьаа. Аԥсны Цәыџьаа нхон хылҵысааи аҳҷыԥсааи рыбжьара, хықәкыла Гәдеԥсҭа иаваҵаны Цәыџьыԥсы аиҩхаақәа рҿынӡа. Урҭ иахьа иахьынхо хқыҭак ыҟоуп: Ҳасандере, Қьунчес, Елмабаҳче. Дара цәажәашьала Далааи Ҵабалааи иреиԥшӡам. Асацқәеи Аҳҷыԥсааи рцәажәашьа иабжьаратәуп ҳәа уҳәар алшоит рбызшәа. Аха уа изланхо Далааи Ҵабалааи рбызшәа анырра ӷәӷәа анаҭахьеит. Сара сцәымыҽҳауп. Мыҿыԥҳа. Мыҿыԥҳа. Шәыхьӡ? Сениҳа сыхьӡ. Шәабеиуоу шәара? Билеџьык сеиуоуп. Билеџьык иқыҭа иахьӡуи шәахьеиуоу? Цәыџьа. Цәыџьа Ҳақьоу иахьӡым, Ҳасан-Дере ҭырқәшәала. Шәыжәлантәқәа иабақәҵи? Иахьынтә иқәҵаз жәдыруама уахь? Уахьынтә иахьықәҵаз сыздырӡом. Аԥсны рҳәон. Уаантәи иааз сабду ихьӡ Ԥшьҩыса рҳәон. Шԥа? Ԥшьҩыса. Ԥшьҩыса. Аио. Иаб дицын. Иара дыҷкәынан дааит. Иаб дицын. Иаб ихьӡ? Иаб ихьӡ сыздырӡом. Ҳа Ҳақьоу аҿы шәҟәқәа ыҟоуп, Хакәыцәаа ыҟоуп. Уаҳа иаатәым. Уаҳа егьаҟаӡам. Ирацәаҩума ашәҟәқәа Хакәыцәаа? Ашәҟәқәа рацәоуп. Мыҿаа шәрацәаҩума? Мыҿаа ҳамаҷуп. Ҳа ҳаҭқәа Аԥснынтәи ианаа, Ианишьеҳир иаан иқәтәеит. Бурса Ианишьеҳир итәеит. Уа сабду иашьа Иамџьа иԥа уа дынхеит. Аиаз ахырҳәа ақьуа аҿы дынхеит. Сабдура ашәҟәқәа Абаагәа Ҳаџьыбеи зырҳәоз иааиган, Елмабаҳча Қьунчез Ҳасан-Дере ахқыҭак иртәеит. Шәара шәыхқыҭак ишԥашәышьҭоу? Цәыџьа. Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьынхо етнографиатә гәыԥк аҳасабала рышьҭамҭа аԥшаара уадаҩуп Аибӷаа. Ҽынкылашьа ҟамҵакәа иахьеибашьуаз иахҟьаны, реиҳараҩык зегьы Аԥсны иҭахеит. Иаанхаз рыҩнқәа ргәарақәа дара рхала ибылны, рыԥсы злаз рыҽқәа шьны, рышьҭахь акгьы нмыжькәа, наӡаӡа рышьҭа зцәыӡуаз рыдгьыл гәыдкыланы, рнышә напқәа шьҭыхны, рымҩа аҭырқәа идгьыл ахь илырхит. Усгьы ихымҵәарада ԥсыхәа рымамызт. Абас еиԥш усҟантәи аамҭазы иҟазҵаз Аибӷааи Ԥсҳәааи аубыхқәа ироуп рҳәоит. Ҭырқәтәыла иахьнанагаз арҭ асацқәа, аҳҷыԥсаа, ԥсҳәаа, абзыԥқәа, абжьыуаа, далаа, ҵабалаа, гәымаа, етнографиатә гәыԥ-гәыԥла рҽеидкыланы еиланхоит. Аха ишазгәаҳҭаз еиԥш, Аибӷаа ралкаара мариаӡам. Етнографиатә гәыԥк аҳасабала уа еиқәымхаӡеит. Ԥсҳәаагьы хазы ралкаара мариам. Аҭаҳмадацәа анцәажәо, ражәа Ԥсҳәы аҳҷыԥсы ҳәа иалагоит. Қыҭақәак рҿы инхо рзы Ԥсҳәаа роуп рҳәоит, егьыс иааидкыланы аҳҷыԥсаа ҳәа ирышьҭоуп. Ара Аԥсара ахьӡуп. Аԥсны ҳахьҭыҵызгьы Аԥсара ахьӡын. Ара Аԥсара ахьӡуп. Ара 870 хьӡы ҳаан ҳтәеит. Ҳаазгаз Мас-иԥа Бат ихьӡын, Ҳаџьбат ҳәа ишьҭан, убри акәын. Абра ҳанӡхыҵ, ҳара Аԥсҳәеи Ҳҷыԥсеи ҳаицааит уаантәы. Дариара, Ефҭаниа, Калиақ, Бычка, Кәарцәқьа, Ҭагәарақь, абарҭ зегьы ҳаицааит. Ҳаицааит, ҳара ҳаанӡа аԥхьа урҭ ҳаазгаз ара иааны ҳҭыԥқәа алырххьан. Ҳҭыԥқәа алырххьан ҳара ҳаазгаз Амас-иԥа. Шьҭахьҟа акы азыҳәа дымцахыр ҟамлауаны иҟалан, Қьафқьан ҳаҟан усҟан, Қьафқьан иӡхыҵит. Сара сааиаанӡа ара Шәымгылан иҳәон. Ара Шәымгылан иҳәан, Бида ҳәа дырцахт, Аԥсны дцеит. Аԥсны дцеит, ԥшьышықәса дагьымааит. Ашьҭахьын уа ишыҟаз Аԥсара, егьырҭ зегьы Калиақ, Ҭагәарақь, дари ари зегьы мчыбжьык ала рҭыԥқәа рахь иаан итәеит. Ара Аԥсара ԥшьышықәса уа ҳаанхеит, ани ҳаазгаз, ақыҭа иреиҳабыз уи ҳаизыԥшны. Уи Аԥсынгьы дымцаӡеит, арахьгьы дыҟаӡам, дыӡит. Абри иҽы, абри аӷәра иаҿоу, абни инаркны, иашькылқәа инаркны, ииз зегьы разнан. Абас разнала дахиан дыҟан. Уажәы, ус акәыртәит арҭ, акгьы сыздырам, даабынт, имаҭәа азыҳәа дыршьит ҳәа абас рҳәо. Иҽгьы егьыҟам, иаргьы дегьыҟам. Ари уа дшыҟаз Аԥсара чымазар бааԥсык рылалеит, ашра ҳәа акы рылалеит. Асы-мшы аӡә дыԥсуа, ҩыџьа ԥсуа, иахьтәара агьи ацәгьараҿы иҟазар, уаҵәы дыԥсит ҳәа иӡбахә рҳәо, аԥсра иалагеит. Ус ишыҟазымкәа, мышкы 80-ҩык еицԥсит. 80-ҩык еицыԥсит, сақьсан-қьышьа. Нас иааизибаган аиҳабацәа ус рҳәеит, ҳара ҳхазкны ҳахьааз ҳанышәхгьы уаақәзааит, ара ҳанҵәоит рҳәан, уаантәи аҭақбат изымшәкәа ԥшьышықәса рышьҭахьы иаан ара ибеит. Ара иааит, ачымазарагь уа иааԥҵәеит, уаҳа егьырбахьан. Абыржәы 800-бжак ҭӡы ҳҿы 62 ҭӡы иаԥсоумкәа иҟан. Арнауҭқәа ыҟан, уа ҳаилатәаны, ҳаиқыҭаланы иҟаз. Арнауҭқәа ыҟан, абошьнакқәа ыҟан, алазқәа ыҟан, аурысқәа ыҟан. Нас ара уажә калиак аурыс аҟами егьи, убыс аурыс арагь иҟан, уажә Даԥсақь иҟоуп урҭ. 62 ҭӡы иаԥсоумкәа иҟан, 110 ҭӡгьы иаԥсуан иҟан. Ахҵәара иақәшәаанӡа Ԥсҳәааи Аҳҷаԥсааи Аԥсны шьха-нхыҵ-аахыҵ ианеидынхалоз, Ԥсҳәы иҭанхоз 20 қыҭа рҟынӡа ыҟан, аха иахьа иахьынхо Ԥсҳәаа хазы иалкааны рқыҭақәа рацәак иқәлом, амала иҟоуп ажәла Ԥсҳәы. Аҳҷаԥсаа иаҳа ирацәаҩны иахьынхо ақалақь ду Сақариа иаҵанакуа ақалақь хәыҷ Ҳендеқь акәша-мыкәша ауп. Аҳҷаԥсы қыҭақәа 30-38 қыҭа рҟынӡа ыҟоуп, аха ауааԥсыра ақыҭақәа ирҭыҵны ақалақьқәа рахь нхара рҵара иахҟьаны иҭацәыз ақыҭақәагьы маҷым. Аҳҷаԥсы қыҭақәоуп Ефҭениа, Аԥсара, Бычка, Калиак, Кәарацәгьа, Ҭагәарақь, Чақаллык, Қавақ, Ҳусеин-Шеих, Ҳарманҭеԥе уҳәа. Аҳҷаԥсы қыҭа дуқәа иреиуоуп Ефҭениа, Бычка, Калиак, Аԥсара. Арҭ ақыҭақәа шоит ақыҭа хәыҷқәа, даҽакала иуҳәозар, ацуҭақәа рыла. Аҳҷаԥсы қыҭа ду Аԥсара шоит абас. Уанаҿаа рқыҭа ҭырқәшәала Соуксу ахьӡуп. Цхьынара, мамзаргьы Аԥсара Цхьынара ҭырқәшәала Нюфрин рҳәоит. Ҳалылбеи иқыҭа Ҳалылбеи дбарҟанын, Аԥсара ҭырқәшәала Аиаздаа. Арахь ҳааит, уа иаанхазгьы ҳжьазыбжьо ахь иныжьны арахь ҳааит. Аҳҷаԥсы, Аԥсҳәеи Аҳҷаԥсеи рҳәон, Аԥсҳәеи Аҳҷаԥсеи уа абыржәы аԥаиҭаҳҭ абра Анқара ҳәа иҟоуп, аусбарҭа. Убра ажәытәан Аԥсҳәеи Аҳҷаԥсеи ахьыҟаз аусбарҭан иҟан, ауаа дуқәа убра иҟан. Убра еизибаҟьон. Аҳҷаԥсы қыҭан иҟоу Дарира, Ефҭениа, Калиак, Калиакаа Ԥсҳәуп. Аԥсҳәеи Аҳҷаԥсеи рҳәон. Калиакаа Ԥсҳәуп, Аԥсара роуп иаҳҷаԥсыуа, Аԥсҳәеи Аҳҷаԥсеи, Бычка, Ҭагәарақь ҳәа иҟоуп, убырҭ ақыҭақәа рҳәо, абра игәыҵатәоуп. Абзыԥқәа рҳәоит, абзыԥқәагьы ҩбаны ихыҵуеит абзыԥқәа. Абзыԥ ҳәа уа аӡык ыҟоуп рҳәеит, са исыздырам. Убри аӡы ахьыӡыӡуа абахә рҿы итәоу, убырҭгьы абзыԥуп, убырҭ раҳа, уаҩ хжәаны егьины раҳа иҵабыргны иҟоуп. Егьырҭ абзыԥқәа, ани абзыԥ аӡы ахьцоз, ҳара уажәы абра Сақариа ҳәа ӡык ыҟоуп, ҳвилаиеҭ убра ауп, Сақариа ахуп. Абни аӡы ахьӡаху. Убри аӡы ахьцоз, убри архақәа иқәтәаз зегьы абзыԥуп. Уи архахь итәаз абзыԥқәа раҳа иаҩысҭааны, раҳа уржьаауа убыс иҟан, егьырҭ акада рзымдыруа убыс иҟан. Иара абыржәгьы уа афарк рымоуп. Ефҭениагьы шоит ақыҭа хәыҷқәа рыла. Егӡаа рқыҭа ҭырқәшәала Чаиқьои, Аџьы Сулеиман-беи иқыҭа, иара Дашәбан, Саламан иқыҭа рҳәон. Зеқьериа Беи иқыҭа, Зеқьериагьы Дашәбан, Ҳаразиаа рқыҭа. Ақсу, аԥсышәала Маан иқыҭа. Маан иқыҭа ҳәа иахьашьҭоу инхо абзыԥқәа роуп. Урҭ иналкаашәа хазы абра Аҳҷаԥсаа ирыланхоит. Ақыҭа зыхьӡ аху Маан Кац-иԥа Албуз иоуп. Маан Кац иман хҩык аԥацәа: Ҟамлаҭ, Титу, Албуз. Абра Маан иқыҭа инхо аԥсуаа Аԥснынтәи изыцны иааз Албуз иоуп. Ишәхыҵуазеи? 100. Ари ақыҭа, шәахьынхо ақыҭа иахьӡуи? Албуз-беи иқыҭа. Маан Кац-иԥа ҳаазгаз иоуми? Уи иқыҭа роуп, араагьы, Каиларгьы, Кацабагьы, хқыҭак аазгаз Кәырушҟа иоуп. Ара ихьӡ ахуп, Албуз иқыҭа, Каилар ус, Кацаба ус. Ара иамџьаԥацәа ыҟан, Кацаба иҩны ыҟан, Маан Албуз. Рауф-беигьы иԥагьы Дузџьа иҩны ыҟан ашьаҳара аҟны. Уи Албуз-иԥа иоуп Рауф-беи, ус ами? Албуз-иԥа иоуп Рауф-беи. Албуз иахьӡ урҭ уахь иаанхеит. Арахь изымааӡеит. Маанкац Аԥсны даҟан, арахь дмааӡеит. Ара иааз иԥа Албуз иоуп. Албуз ара ақыҭақәа Кәырмыҷҟа идҭалан, Маанкац уи алмақьаҭ дааны, егьичаҭ иҟаиҵаз иуз ҳаздырӡом. Ҳара иаадыруа Албуз иоуп, иԥа Рауф-беи иоуп. Маана Арцкарна Ҭырқәтәылан иаадыруа урҭ роуп. Иаб мап Аԥсны иаанхеит, уахь урҭ ирдыруеит, ҳара иҳаздырӡом. Сара сабдугьы уа даанхеит, саб иоуп ара иааз. Сабду Мамсыр ихьӡын. Аԥсны даанхеит. Саб иоуп иааз. Саб иабиԥа заҵәын, иахьшьакгьы даан, иахьшьа иароуп иааз. Ахҵәараан урҭ роуп иааз. Ама адапаӡа иоуп, ҳашьцәа ҟалҟьаан, иаҟақәан. Иалан, саб ицкаран иҟоу иахьшьа иароуп. Уажәы ианаауаз ҳқыҭақәа, Маан иқыҭа, Аҿаҩа ақыҭагьы аҟан хазы. Ани лаби лабдуи, ари аԥшәыма, арҭ ирцәххьан Аӷба аҟны ҭауак ирыцны, уахь иаанхеит. Уа итәеит Береқьыцана. Маан Албузи Алыбеи иныршуаз аҭахәҭа иалырхит адгьылқәа, ҭауакынтә ара иаазгоит, иҳәеит. Дцан арахь, арҭ арахь иааигәа аниҭахха, ҳазугозеи, урҭ иҳамоузеи, уара ушеит уалгеит рҳәан, шәыхәҭа алсхт, иҳәеит. Иалихын иааганы иртәеит абра. Аҳҷыԥсы ақыҭа Ҭагәарықь еиҿызкааз раԥхьа уа зыжәлар зыцны Аԥснынтә инеиз Аӡагәа-иԥа Ҭагәарықь ихьӡ ахуп. Ҭагәарықь дмаршьанын. Чақаллык аԥсышәала иахьӡуп Ҟазлаҭ иқыҭа. Ҟазлаҭгьы дмаршьанын. Чыуаа рқыҭа ҭырқәшәала Хәсеин-Шеих ахьӡуп. Тавақ Кацбеи иқыҭа. Кацбеи Аҭеи-иԥан. Ҳарманҭыԥеи Аԥшьаа рқыҭа. Карачукек. Карачукек ақыҭа раԥхьа еиҿызкааз Аҭрышбақәа роуп. Иазгәаҭатәуп, аԥсуаа хырҵәаны арантәи уахь иандәықәырҵоз, иахьнанагоз ақыҭақәа ахьеиҿыркааз аҭыԥқәа шҭацәыз. Ақыҭақәа ҿыцны еиҿкааны анхара иалагон. Карачукек инхо, 95 шықәса зхыҵуа Аҭрышба Ҭалиаҭ Аԥсны иахьықәҵаз далацәажәо дазааҭгылеит. Аԥснынтә аԥхьа аҭыршбақәа ааит ара, аҭыршбақәа рқыҭоуп ара. Аҭыршбақәа абақәҵи? Аԥсны иабақәҵи? Аҭыршбақәа Аԥсны иқәҵит, аха Аҳҷыԥсы иқәҵит, Ԥсҳәы иқәҵаз ыҟоуп. Ҳара Шәача ҳақәҵит. Шәача ҳқыҭа Гәымыл ахьӡуп, уажәы аурысқәа ақәтәоуп, ҳара уа иаҳзалоу егьыҟахым. Шәачаӡы ҳаватәан, километрак Шәача ҳацәыхаран. Километрак Шәача ҳацәыхаран. Ақыҭа ахьӡ Гәымыл акәын, Гәымыл ахьӡын, даара ԥшыҳәаны, ԥсҭаны, даара анхара азыҳәан даара ибзианы иҟан. Агәаҟра ҳаанагеит акәымзари, иаҳҭахны ҳмааӡеит. Сара Аԥснынтә иааз аҭаҳмадацәа рымаҵ асхеит, рышькыл скит. Аиагба дыҟан, онданцора Ашәба дыҟан, онданцора Аҭыршбақәа ыҟан, акрыздыруа, Қьамил Беи дыҟан. Дзеиуадаз? Мазаҳан. Иаш Саид дыҟан. Аҭаҳмадацәа убысҟан аџьыгара ҳәа иҟаз адаара цәгьа иахон. Сырхагылан рымаҵ асхон, саб ус еирышьҭуеит. Ари саб иҩнаҟны сасыда ҷкәын дыҟаӡамызт. Ԥҳәызбагьы дыҟаӡамызт, иааиуа асасцәа рымаҵ сара исхон. Шаанӡа сынархагылоз аҟан. Шаанӡа итәозма дара? Шьарда итәон, Аԥснатәы иалацәажәон. Усҟан ари ателевизион егьыҟамызт, арадио егьыҟамызт, излацәажәоз Аԥснатәы иалацәажәон. Уи азыҳәан Аԥснатәы здыруаны иҟоу ажәытәқәа рҟны соуп. Ашьхақәа рҟны иҟан Аԥсны шьарда, Сельчуқәа ақәлеит, арабқәа ақәлеит, онданцора иранқәа ақәлеит, крыздыруама, османлықәа ақәлеит. Ҳаиԥ, убри агәаҟра ыҟан. Убри агәаҟра азыҳәаны абнақәа рахь ақыҭақәа ркит, ашьхақәа рахь. Асгьы рацәаны илеиуан. Ашәага рышарҵон асы иалагыларазы. Абанаџьма рацәан, ашәарах рацәан. Убыс аџьабаақәа рацәаны ирхыргеит. Убри ашьҭахьы аурысқәа рҭыԥ иахырцеит. Ҭырқәтәыла иааз ҟалеит, уара, аџьнабиқәа рахь, Амарика ицаз ҟалеит, Франциа ицаз ҟалеит, ари Алманиа ҳарба азыҳәангьы Иугославиа егьи ицақәаз ҟалеит есырны. Аҳҷаԥсы қыҭа дуун, Ԥсҳәы қыҭа дуун, уажәы аурыс итәуп уа Аҳҷаԥси Ԥсҳәи. Ара Аԥсны ишеидынхалоз еиԥш, уа Ҭырқәтәылагьы хаз-хазы, аха еизааигәаны инхоит Асацқәеи Аҳҷаԥсааи. 19-тәи ашәышықәсазы Кавказ ҭызҵаауаз аурыс афицар Фиодор Торнау игәалашәарақәа еидызкыло ашәҟәаҿы иазгәеиҭоит. Аԥсны асацқәа амшын еиқәа аԥшаҳәа ааныркылоит, Гагратәи ахырӷәӷәарҭа инаркны аӡиас Шәача аҟынӡа ҳәа. Ҭырқәтәыла асацқәа даҽакала ахылҵыс аанхоит, ақалақь Адаԥазар акәша-мыкәша 22 қыҭа рҟынӡа ыҟоуп, аха қыҭақәак зынӡа ихәыҷқәоуп, ауаа ақәҵны ицахьеит. Асац қыҭа дуқәа иреиуоуп Баҷкыдареи Кәызлуқә. Кәызлуқә аԥсышәалагьы Ачрыԥшь, мамзаргьы Гьечаа раҳҭынра ҳәа иашьҭоуп. Ари ақыҭаҿы инхо ишырҳәо ала, дара арахь иаазгаз, ари аҭыԥгьы дзырбаз Гьеч Рашьыҭ иоуп. Ақыҭа еиҿызкааз, зыхьӡ ахугьы Дгьычбан Шабаҭ ихьӡын. Ҳагьечҳауп. Шәара хаҭала ишәыхьӡуи? Гьулар. Гьулар. Onu mu sordun? Güler. Лара? Senin ismin? Ha? Сара сыхьӡ Џьамила. Џьамила. Шәаб ихьӡыз, шәаб? Рифат. Рифат. Геч Рифат. Шәан дзеиуадаз? Арыда. Решит Пашьа шәара шәабдуцәа дреиуоума? Шәабдуцәа. Иабду. Шәабду, иабду. Дгьечбау. Иара дызыцны даада, Решит, Гьеч Рашьыҭ иааигада, дызыцны даада? Иҟоу жәлар ааигеит. Уа дабақәҵи, аҭыԥ иахьӡыз? Гьечрыԥшь. Аамысҭацәа зусҭцәада, рыжәлақәа жәдыруама? Гьечаа раанда инхоз. Цанда, Арыда, сан лан дцамҳан. Уи дцамҳан, сан Арыдҳан. Ачба, Чачба, Гьечба, Krallık yaptı рҳәоит ҩыџьа. Üçüncü Ачба, Чачба, Гьечба, ари Гьечба Патыхәаа дреиуоуп. Ҳара ҳаҭқәа дреиуоуп. Аԥснытәи иааит Гагреи Ҳамышь аӡиаси рыбжьара иаҟаз асазуқәа ахьыртәыз, Гьачрыԥшь ахьырҳәо, уаантәи ҳаан акәым иаҳдыруа ҳар. Шәабдуцәа ус рҳәозма? Ус рҳәон акәым иҳаҳаи. Ҳамышь аӡгьы рҳәозма? Ишԥыкәу? Ҳамышь аӡы уигьы рдыруазма? Аио. Шәара шәахьынхоз шәқыҭа иахьӡыз, Аԥсны иахьықәҵаз ақыҭа иахьӡыз? Гьачрыԥшь ҳанаахьыӡын акәым ишаҳдыруа. Шәара шәабду нас, Ажьиба данаауаз дызцны даада уахьынтәи? Дызцыдаз? Даазгада, иаҳҳәап. Гьечаа дааргеит, Гьечқыҭ ҳәа иашьҭан ари ақыҭа, Гьечқыҭ, Гьеч иқыҭ. Да, шәқыҭа зыртәада? Ари ақыҭа изыртәыҵәҟьаз ихьӡ сгәаламшәаргьы, Гьечаа иҟарҵан акәым издыруа. Уаҳа аҳаблақәас, ара маҳалиақәас иҟақәои ари ақыҭаҿы? Калсаа рыхәхәа ҟаит, Ҿымҭаа рыхәхәа ҟаит, Ҿымҭаа рыхәхәа уажәы Џьамалбеи маҳалла ҳәа иашьҭеит. Џьамалбеи дкалсмын. Асаӡ қыҭақәа иреиуоуп Месудие, аԥсышәала Таҳирбеи иқыҭа. Анкьа, раԥхьа аԥсуаа уа ақыҭа анеиҿыркааз, Цандаа рқыҭа ҳәа иашьҭан. Цанқыҭ рҳәон, уажәгьы ирҳәалоит. Ақыҭа Қьемалиеи аԥсышәала Хамышьаа ҳәа ирышьҭоуп. Чаибашьы аԥсышәала Ҭааԥсаа, ари ақыҭагьы еиҿызкааз Цандаа роуп. Деирман Дере аԥсышәала Гаграа. Ари ақыҭаҿы аԥсуаа аӡәык-ҩыџьак роуп инхаз. Егьырҭ зегьы ықәҵны ақалақьқәа рахь ицеит. Ҭашьбурун, Буаазқьои, Шьаҳанбеи иқыҭа. Шьаҳанбеи дчыуан. Чыуаа Аԥсны мцасҭа иҭыҵыз роуп. Карадере аԥсышәала Шәмеихәа иқыҭа. Ионгаллык аԥсышәала Безир иқыҭа. Алаач аԥсышәала Лаҳә иқыҭа. Гебешь Арыдаа рқыҭа. Шәара шәзеиуада? Сарыдбоуп. Ишәыхьӡуи? Ардба. Сабааттин. Шәара шәыжәлантәқәа иабақәҵи? Иабантәи, иабақәҵи? Аԥсноума, даҽаџьароума? Аԥсны. Аҭыԥ иахьӡыз шәахьықәҵыз? Арат. Арат. Аратлар, Арат. Ара Быҷкәынра иааит, Сҭамбул иааит, Зонгулдак иааит. Ара шәара шәқыҭаҿ шәара шәыда Арыдаа ыҟоума? Мамоу. Арантәи иқәҵны ицаз Арыдаа ыҟоума, даҽаџьара ицаз? Мамоу. Шәара шәымацара шәоума иаауа ара? Раԥхьаӡа иааз ара дарбану, ихьӡыз? Сабду. Шәабду иоума, ихьӡыз? Сааҭбеи. Шәара шәихаанума иара? Мамоу. Сааҭ дабақәҵи уа? Быҷкыдара. Быҷкыдара, раԥхьа Быҷкыдара даама? Аиоу. Уаантәи ара ҳааит ара. Быҷкыдара зыртәаз Арыдаа роума? Быҷкыдара Сааҭбеи, Самџьа Шьырымбеи, Шьырымбеи иԥа уа даанхеит. Саб ара дааит. Шәаб иоума арахь иааз? Еио. Сааҭбеи Шьырымбеи Арыдаа роума Быҷкыдара зыртәаз? Сааҭбеи Шьырымбеи еишьоуп. Быҷкыдара иааит. Уа иԥсит иара, Сааҭбеи Шьырымбеи уа ишьҭеит. Самџьа дугьы уа дышьҭеит, уигьы дыԥсит. Азизбеи ҳәа самџьак даан, уа даанхеит, Быҷкыдара даанхеит. Саб ара Гебешь дааит. Гебешь зыртәада, ара изыртәаз аамысҭацәа иарбан, дызусҭцәада? Гебешь аамысҭа ҳа ҳааит. Башька аамысҭаны уа иааӡам. Уарданиа? Уарданиа иаргьы, ачара, nasıl söyleyeyim, уахь да бзиа еибабон, арагьы бзиа ҳаибабоит, нас, комшьҩыз ара. Шәеигәылацәоуп. Ҳаигәылацәоуп. Асаӡ қыҭа ду Быҷкыдарагьы Арыдаа ирқыҭоуп. Ақыҭа еиҿикааит Арыдба Исмаил. Дара Аԥснынтәи ианцоз Адлер иқәҵит. Сабду Ҭамшьыгә, Ҭамшьыгә иаб Қәаса, Қәаса иаб Соуԥышә, Соуԥышә иаб Шәарах, Шәарах иаб Хаԥача, Хаԥача иаб Ежьгьери. Қәаса иаамышьҭахь егьых Аԥсны иауан. Фуаҭ ихьӡуп. Фуаҭ. Сара саб, амсад аҟашәҵозар, саб иԥагьы са соуп, сара димаӡамызт. Ара ақыҭа аазгаз, Быҷкыдара раҳ ирымаз иаазгаз Дарыдбан. Арыдаа сеисаҳау урҭ рҟынтәык, урҭ са сзыхьӡыз Шьырымбеи ҳәа даҟан, уахьынтәык иааз дыҷкәынан уи. Дҭаҳмадан акыр са сыҷкәынра аҟны, сабдуцәа рыхьӡ сырҳәаны дсзыӡырҩуан, уи ашьҭахь дыҵәыуон, дызҵәыуоз иахьагьы сыздыруам, усҟангьы сзымдырӡеит. Арыдба Шьырымбеи иаб Смаил ҳәа даҟан. Издыруа ала, Смаил иааигеит ара. Ақыҭа зыртәаз Исмаил иоума? Ақыҭа зыртәаз Исмаил иоуп. Арыдаа издыруа ала, Адлер, иахьатәи Адлер иазааигәан убри иара ҳаҭқәеи дареи еигәылацәан ус. Аио. Арыдба ицны иааз ара Мқьалаа. Мқьалаа ицын, уи ашьҭахь Акәыџьба дицын, Ашәымхәаа дицын, уаҳа Елисырбацәа ицын, Аушӡа ицын, егьырҭ Ашәеибацәа, убарҭ уаҳа Бышныхәаа, Бышныхәаа. Агырбацәа ыҟоуп, ара Агырбацәа, ҳара Быҷкыдара нтәа ашьҭахь шықәсеи 30 инеиҳазаргьы ҟалап, урҭ ирашьҭан иааит ара. Урҭ Аԥсныгьы иргәылаӡамызт, урҭ Бзыԥуп. Агырбацәа Бзыԥуп, ашьҭахьӡа иааз урҭ роуп. Ара нас аамысҭас иааз раԥхьа Арыдаа ракәын шәҳәеит. Арыдаа аамысҭа дуузма, иаамысҭазма, иаҳазма? Издыруа аԥсуаа рҟынтә, аԥсуаа ари адгьыл аҟынтә. Са иахьа уажәраанӡагьы исаҳахьоу, аублааи Арыдеи раԥызго аамысҭа даҟаӡам. Урҭ аҳра иатәуп. Ақыҭа аҟынтә Быҷкыдара иааз аҳ Аԥсны ирымаз Арыдбеи иакәын. Уи идгылацәа, аамысҭцәа, Мқьалба, Кәыџба, Шәымхәаа. Хылҵысаа зусҭцәада? Ахылҵыс сара еилыскаауа ала, ахылҵыс ҳәа изышьҭоугьы аԥсуаа ирхарҵеит ҳәарада уи, убыхцәа хылҵыс, асаӡқәа, даара изааигәоу жәларны акәуп ҳәа са ишыздыруа. Урҭ ахылҵысқәа аԥсшәа рҳәон. Уи ада бызшәа рдыруаны сыздыруам. Раԥсшәа абзыԥшәа иара еиқәшәаӡам. Ахьӡқәа рҟынгьы еиҭанакуп. Абзыԥ аџьықәреи иҳәоит, егьырҭ алажәыта рҳәон. Аӡәы ажь иҳәоит, аӡәы амжәы иҳәон. Ицырҳәо рыхьӡқәа хаӡом. Хылҵыс қыҭа ари ҳахьтәу арҭ хылҵысуп. Арҭ хылҵысуп. Уаҳа Миасудиа ҳахьыҟаз хылҵысын аӡә дҭамхаӡеит. Абри абахә ижәба шәыныздыԥшыло, ари абна иаҵатәоу зегьы, зегьы хылҵысуп. Болунӡакы, Болу Дәызҷынӡакы иаҵатәоу изегьы хылҵысуп. Хьыӡҳәарыла ҳалагозар, Доанчаи ҳәа иҟоуп ара. Доанчаи, Қьамалиа, Чаибашьы, абжьара Каиалар ыҟоуп, Каиалар Бзыԥуп урҭ. Уи ашьҭахь Миасудиа, уа ухысыр ара Быҷқыдара, ухысыр Ташбурун, Ионгалык, убарҭ Ҟарадара, Ҳендеқ Ҟарадара, урҭ хылҵысуп зегьы. Кәызлук? Кәызлукгьы хылҵысуп. Рцәажә ҳәа еиԥшӡам. Абра иаазыркьаҿны ҳарзааҭгылеит асацқәеи аҳәҷаԥсааи Ҭырқәтәыла реиланхарҭа ҭыԥқәа, Амшын Еиқәа иаԥныз адгьылқәа рынпыҵахаларазы Урыстәылатәи аҳратәратә империа Кавказ имҩаԥнагоз аибашьра нҵәеит аԥсуа етникатә гәыԥ аҳәҷаԥсаа рыдгьыл Мзымҭа аӡиас аиҩхаақәа рҿы Гәыбаа ду ҳәа иахьашьҭаз ақыҭаҿы. Арҭ адгьылқәа ирықәҵаз аԥсуаа, хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, рҽеидкыланы Ҭырқәтәыла ақалақь ду Сақариеи Дәызџьеи рыкәша-мыкәша қыҭа-қыҭала еидынхалоит. Рхы аԥсуа ҳәа азырҳәоит. Раԥхьаӡа ҳаԥсуаауп рҳәоит, нас ауп ҳаҳҷаԥсуп, ҳсаӡуп анырҳәо. Иахьынтәықәҵаз аҭыԥгьы Аԥсны ҳәа ада уаҳа даҽакала хьӡык азырҳәаӡом. Аха рыцҳарас иҟалаз, иахьа уажәраанӡа аԥсшәа зхамышҭыц аԥсабареи дара ахьынхоз адгьылқәеи Ԥсыуакгьы ишьҭарызнымхеит аԥсышәала ицәажәо аҭыԥ хьыӡқәа рыда.